Newroza 2023, Newroza azadiyê, Newroza serfiraziyê, Newroza serbilindahiyê di serî de li gelê Arî, li hemû gelên herêmê, hemû gelên azadîxwaz pîroz be. Dema mirov qala serhildaniyê dike, mirov qala berxwedaniyê dike, mirov qala destkeftiyê û şoreşa dike, bêguman Newroz tê baya mirov. Roja Newrozê bi pêşengiya xortekî ciwan ji gelên Arî bû pêşengê hemû gelên herêmê. Ji bo ku em bêjin koletiya ku li ser gelan hatibû ferzkirin bê qetandin û gel azadî jiyan bike. Îro piştî ku zîdî 2700 salî li ser dîroka Newroza Arî derbas dibe, dîroka nû xwe dubare dike. Neviyên Kawayê Hesinkar li ser xaka Mezopotamyayê dîsa jî dîroka kevin zindî dike, bi pêşengiya gelên Arî dîsa jî şerê li hemberî desthilatdariyê, şerê li hemberî tarîtiyê dîsa jî dide meşandin û ji bo azadiya gelan pêşengtiyekê dike. Em Newroza îsal bi rihê tekoşîna gelan li hemû gelê xwe pîroz dikin, em bengewaz dikin ku Newroza 2023 bibe Newroza serfiraziyê, Newroza azadkirina fîzîkî ya Rêber Ocalan. Em dibêjin her dem, her der Newroz e, her dem, her dem azadî. Pîroz Newroz ji bo me bû doz, Newroz roje bidin dû, pîroz ke wê rojan û vêxin agirê pîroz, Newroz ji bo me bû doz, vêxin agirê pîroz, Newroz ji bo me bû doz, vêxin agirê pîroz, Newroz ji bo me bû doz, Newrozê, Newrozê, sed silav ne carek, here cejna serhildanê, pîroz û bimbarek, here Newroz. نبارك لشعبنا وأخوة الشعوب والشعب الكردي بعيد نوروز، ونحن هذه الأيام نحتفل بعيد نوروز، وأهم شيء الشعلة اللي رفعها كاوة حداد هي الشعلة لحرية المرأة، كانت أهم شيء حرية المرأة في الشعوب، ونحيي كل الشعوب بهذا العيد ونبارك لهم كل المكونات وللمرأة خاصة في شعوبنا ومنطقتنا روج آبا كردستان. نحن اليوم نحتفل في هذه الاحتفال التي من آلاف السنين من السنين اللي كانت عايشة فيها الظلم المرأة، والشعلة التي حررت لنا فيها شعلة كاوة حداد اللي حررنا فيها. نحن اليوم محتفلين بهذا العيد، ونتمنى لكل الشعوب وكل المناطق وكل الأمهات نبارك لهم، أمهاتنا التي تأثرن في الزلزال نبارك لهم، ونتمنى أن تكون هذا النصر لشعوبنا في المنطقة والشعوب التي انظلمت في هذه السنين، ونتمنى تكون كلها أيام فرح وشعلة حرية لنا ولكل الشعوب. Sed silav ne çare, here cejna berxwedanê, pîroz û bimbarek. Newrozê, Newrozê, sed silav ne çare, here cejna serhildanê, pîroz û bimbarek. نوروز هي حدوث دكيونويو مفتوحي أوردي كم بادقلن على شورويو دتد أودوراما كوشلحو إيرو البوشيدا وكم شبرو روحا بنورود كاوا الحداد كمعلنو تقيمو ثورة على كيونو عليرو تفويش وعدد نوروز يوم دو أغونو ودي حيروثو ودو شفرو قابيل دي أفتحرتو مقابيل دي ظلم. Newroz roje û dîlane, roja cerg û milane.